sa paano taga. Diyos maray na aldaw po sa Indogabos. Iayon ta po sa pagpamibi ang mga minasunod na misa and tensyones. Birthday blessings for Nicole, Marie Chris, and Tintin, offered by Lorna and Manzano family. Thanksgiving offered by Malu Bendicio, Nitz Abio, Vanji Alano. Thanksgiving and petition of Lorraine Evana Clarete, Lorraine Evanen and Robert Eifert Jr., and Lawrence Evan Rubio, offered by Mila Rubio and family. Thanksgiving for all blessings received, offered by Celi Delgado. Thanksgiving for all blessings received, offered by Violi Molina. Thanksgiving offered by Llantero and Decena family. Thanksgiving and special intentions of Bailey, Matias, and Engero families. Special intentions for fast recovery and complete healing of Sev Luca Pangon, offered by Malu Bendicio. For safety and good health of Maria Faye Donna, Viel Maria, and Jerome Rodriguez. For safety and good health of Arnaldo II, Arnold Corby, Cindy, and Carmen, offered by Benang. For complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially Salve Cabral and Te Bahamonde. For fast recovery of Soledad Leong, offered by Malu Bendicio. For complete healing of Ramon Rabenitas, offered by Nitz Abio. Petition for passing the nursing board exam of Louis Daniel Prado and Jo Mary Lou Prado, offered by Llantero and Decena family. For safety, good health, and financial blessings of Mary Jean, Francia, Hector, Virgie, Alexis, Joseph, Christian, Nathaniel, Louis, Judy, Marie Angelo, offered by Llantero and Decena family. For safe pregnancy of Judy Marie and Maria Faye Donna Rodriguez. For the eternal repose of the souls of Jerome, Jesse, and for all souls in purgatory, offered by Belen de Luna. For the soul of Arnaldo, offered by Benang. Eternal repose for all dead members of CRC and LLFCC, especially Lorenzo and Maria Paz Corazon. For the soul of Father Luan Harcia, for the souls of Alfonso and Alfredo, and for all souls in purgatory, offered by Malu Bendicio. For the souls of Milagros, Raimundo, Monina, and Carmen, offered by Vanchi Alano. For all poor souls in purgatory, offered by Celi Delgado. Ngunyan po ayo an enot na Domingo kan Adviento. Pinupuunan niya to ang panahon kan Adviento, ang panibagong pagmaot na maging maninigo kita sa pagsabat kay Jesus sa ikadawa niyang pagdatong. Inaandaman niya to ang satong sadiri para sa makahulugan na pagselebrar kan Pasko kan pagkamundag kan satong kagurangnan. Ang liturhiya sa panahon kan Adviento nangangapodan sa to gabos na magandam asin magbakle sa grasya ni Kristo. Ang satuyang Santa Misa pamamayuhan ni Reverend Father Mark Anthony Beria, Formator and Professor of Holy Rosary Minor Seminary. Matindog paan gabos, asin awito niya to an awit sa pagpuon.
Punan po niyaton sa tuyang selebrasyon sa ngaran ka Ama, kanaki, sin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ngunyan na aldaw, pinupunan niya to ang panahon kan Adbyento. Buksan niya to ang satong isip asin puso para sa dakulang pagkamot sa to kan Diyos, sa pagandam niya to sa pagsabat kay Kristo sa satong buhay. Ang mga kandilang ini, kan korona kan Adbyento, nagpapagirumdom sa to na si Jesucristo napadigdi sa pagpara kan kadikluman kan satong buhay, pasiring sa liwanag kan sa iyang mamurawayon na kahadean. Mami bi kita. Amang makakamahan asinday kasagkoran, Diyos kan gabos na mga panahon, kami inaapod mo, ngunyan analdaw nin pagtubos, iyo ini an oras nin pagpuka sa pagkaturo, hare pagpatagasaan sa indong mga puso, ngunyan tinatawan mo kami kan biyaya na makalaog sa bagong panahon liturhiko. Huli sa imong pagkamot asin pagkahirap, bendisyon ni asin pakabanala ining korona nagikan sa sinalapid na dahon, tanda kan samuyang pag-andam sa panahonin pagdatong, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Lugod ang ilaw na ini, magpagirumdom sa to kay Kristo, ang tunay na ilaw, na nagtataong liwanag sa mga panahon, nin kadikluman kan sa tong buhay. Sa lambang pagsulo niya to, kan kandila sa mga Domingo kan Adbyento, lugod kita man magtalubo sa pagkamuot, asin makapagandam sa pagsabat sa iya. Mga tugang, akuntan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Ika na nagtutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Mayarak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na dayeng kasagkoran. Amen. Mami bi kita ka. Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan sa imong mga parasunod ining pagmaawot, tanganing mantang nagsasabat sa paagyan mga matanos na gibo sa imong Kristong madatong,
Kaming mga kaibahan sa tuo niya, magin maninigong mag-ako kan langit no nakahadean. Uli kay Yesu Kristong gagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya ang tataramon. An enot na babasahon, pinapasabot sa to ni Propeta Isaías, ang nagkapirang mensahe na makakadara sa sato sa tunay na espiritu kan Adviento. Hinanyugon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ika an ama niya mo, ta si Abraham, da isa mo nakakamidbid. Asin si Israel, da isa mo nakikilabot. Ika kagurangnan an ama niya mo, para tubos niya mo ang sa imong ngaran, kaidto pa. Tano ta pinalagalag mo kami, kagurangnan. Harayo sa imong dalan, pinatagas mo ang samong puso, na dai na matakot sa imo. Magbalik ka huli sa imong mga surugoon, mga tribo kan sa imong pamana. Dikit na panahon na nagpakinabang ang banwaan mong banal kan pamana. Tinimak-timakan kan sa mong mga kalaban ang sa imong santuaryo. Haloy nang dai mo kami pinaghahadean, dai inaapodan sa samo ang sa imong ngaran. O kung pakiton mo lamang ang langit asin magbaba ka, sa atubang mo magkukubog-kubog ang mga bukid. Siring na naamakan na kalayo ang alang na kahoy. Asin ang tubig napapakalakaga nin kalayo. Tanganing ikapamidbid ang sa imong ngaran sa imong mga kalaban. Asin sa atubang mo ang mga nasyon magtataki. Paggibo mo nin mga makatakot na bagay na dai na mapaghuhuna-huna. Naghilig ka sa atubang mo ang mga bukid na yugyog. Pun ka ito, mayo lamang na nadadangog. Mayo lamang na nahimati. Asin, mayo lamang na nahiling nin mga mata na Diyos. Kundi ika na naghihiro para sa nagahalat sa iya. Sinabat mo ang magayagayang nagigibo nin kasuriputan. Asin ang mga nagigirumdom sa imo sa samong mga dalan. Uya, ika na anggot, ta kami nagkasala. Ngunyan, diyan na kami sa imong mga dalan, sagkod paman, asin kami pinilipas. Lagi kami siring sa maati. Kami gabos siring sa naligtaan ng bubing. Ang gabos ming kasuriputan. Naluyos kami gabos siring sa dahon. Asin tinalbokan mga sala nyamo nin siring kanduros. Mayo ning makakaapod sa imong ngaran. Nin makakapagamiaw na makapangabit sa imo. Hulita, tinago mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin tinunaw mo kami gabos kan sa imong kamot. Ngunyan, kagurangnan, ama mi, ika. Kami ang dalipay, asin ika ang kagibos sa mo. Gibo kami gabos kan sa imong kamot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Magbanaag ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas.
Magbanaag ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Pastor ng Israel, maghimati ka. Ika na nagaantabay kay Jose, ninsiring sa karnero, na nagtutukaw sa mga kerubin, magliwanag ka sa atubang ng Ephraim, asin Manasis. Hukawi ang sa imong pagkamakakamhan, asin madyana, magiming kaligtasan. O Diyos, pabalika kami, magbanaag ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. O Diyos nin mga hukbo, magbalik ka. Do nga wahali sa langit, asin hilinga, dalawa ining balagon, atamana ining tanom, kan tuumo. O Diyos, pabalika kami, magbanaag ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. An sa imong kamot sa ibabaw kan lalaki sa tuumo, sa aki ni Adan, na pinarigon mo para sa mo. Dai na kami magtatalikod sa imo. Bubuhayon mo kami asin sa imong ngaran, mag-aapod kami. O Diyos, pabalika kami, magbanaag ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Nahiling ni San Pablo sa komunidad kan Corinto, ang sa indang pagkaburunyog sa paghalak sa pagdatong kan kagurangnan. Siya nagpasalamat ninhuli sa mga balaog na iwinaras kan Dios. Hinanyugon po niya to ang ikadawang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Corinto. Mga tugang, mapasaindo ang grasya, asin katuninungan hali sa Diyos, na sa tong Ama, asin sa kagurang ng Hesu Kristo. Danay ko kamong ipinapasalamat sa sakong Diyos, huli sa grasya kan Diyos na itinao sa indo kay Kristo Jesus. Huli ta pinayaman kamo sa saiya, sa gabos na bagay, sa gabos na tataramon, asin gabos na kaaraman, siring na pinasarig sa saindo ang patotoo kan Kristo. Mala, day kamo nagkukulang nin anuman na biyaya, kamo na naghahalat kang kapahayagan, kan kagurang ng tang si Hesu Kristo. Papasarigon niya kamo, sagod sa katapusan, mayong katuyawan sa aldaw kan kagurang nantang si Hesu Kristo. Maimbod ang Diyos na uya na nag-aapod sa indo sa parapakinabang kang aki niyang si Hesu Kristo na sa tong kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magbasa kan Ebanghelyo susog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa sayang mga disipulos, Hilnga, magpuka kamo, taday nindo aram ko no arinan panahon. Siring sa tawo na nangigibang daga, binayaanan sa iyang harong asin tinawanan sa iyang mga surugoon nin autoridad
an lambang saro kan sa iyang gigibuhon. An portero tinugon man na magbantay, kaya magin marigmat kamo, taday nindo aram ko na rin maabot an kagurangnan kan harong. Hapon umatangang banggi o pagturaok nin lalong, o agang amay tatibaad, bigla siyang magbalik asin abtan kamong nagtuturog. An sinabi ko sa indo, sa gabos ko sinasabi, magin marigmat. Marhay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Igwa po akong IQ test sa saindo. Yan. Halimbawa po, turog ka, asin nangingiturugan ka. Tapos sa pangiturugan mo, igwanin naglalamag sa imo na holdaper. Igwang kutsilyo na kaput na naglalamag sa imo. Sa pagdalagan mo, sa pagkiling mo sa wala, sa pagkiling mo sa too, iyo man ang nahihiling mo. Mga holdaper na nagdadalagan asin ika an tinutuyo. Hanggang sa mag-abot sa punto na ika na corner na. Paano ka daw po makakadulag? Na-corner ka na, tigparalamag ka, hanggang sa na-corner ka na, magkiling ka tawasahin, iguana. Paano ka makakadulag? Magmata. Yan, magmata ka na. Sa pagmuklat mo, malaog ka sa realidad na iba ang kinakban kan sa imong pangiturugan. Ngunyan iyo an enot na Domingo kan Adbiento, an puon kan kalendaryo liturhiko kan sa tuyang simbahan. An pangapudan iyo na magmata na kita. Bako man pong literal na kita nagtuturog or kita hali sa pagkakaturog, kumbaga. But waking up in the gospel means rising from spiritual slumber and laziness. Ang spiritual na pagkakaturog niya to asin itong mga kahugakan. In short, it is a call for renewal. Kung ngunyan an sa tuyang bagong taon, ano kaya kung maghurup-hurup man mo na kita sa kadikit na panahon kung pasain talaga ang buhay ta? Ano daw, nagtatalubo kita o nagruro-ro? Naiisip ta daw na sayang an panahon, asin an oras, urog sa gabos, ano daw, nagbabago kita, nagarubaga, naglalala kita bilang sarong tao, o kaya nagbabago kita para sa urog na karahayan. Igwapon sarong ina na gustong tukdoanan sa iyang aki. Sabi kan sa iyang ina, ngaya munit, nahihiling mo ngaya iyan mga balukag kang manok. Sabi kan aki, iyo ngaya mama, taranggalon mo, tapos isabwag mo sa duros. Kagibukan aki, sabi kan aki sa sayang ina, tapos na mama. Sabi kan ina sa sayang aki, ngunyan, puruton mo, tipunon mo giraray. Sabi kan aki, day ko na yan mama magigibo, tamayo na. Ansim kan ina sa sayang aki, yan, totoo yan. Parehas man iyan, kung rauton mo ang reputasyon ka ni bantao sa pagikan sa imong tataramon, dai mo na kayang ispit kung ano man ang sabihon mong maraot sa sakong tao. Sabi nga ni kayan, the damage has been done,
you have added salt to injury. Kaya nga ni po baga igwa kitang kasabihan, the tongue should be used to bless rather than to curse, to compliment rather than to criticize, to highlight good qualities rather than focus on bad qualities. Ini po, pigpapahiling sa satuya, tangani na mapaghurup-hurupan ta ang satuyang sadiri, ngunya na nagsisilibrar kita nin bagong taon. Ngunyan, an tataramo na Adbento, aram niya to na inihali sa tataramo na Latin na Adventum, na anbot sabihon, coming. Alagad sisay an maabot. Halos kadaklan sa satuya, digdi magsisimbag sa satuya, si Jesucristo mamumundag sa aldaw kan Pasko. Bakong iyo po, agad namundag na si Jesucristo, 2023 ng taon ang nakakaagi. An Advento, bako man sana po ang pag-abot ni Jesucristo sa panahon kan Christmas o kunin pagkamundag. Kundi, iyo man an sa iyang pag-abot sa huring aldaw na inaapod niya tong parousia or the second coming of Christ, na kung sain, day na kita ililigtas, kundi huhusgahan. Kita po baga, kung may hinahalat na importanteng tawong maabot, partikularmente tao na dyan ang paghalat. Hahalaton mo siyang maray, asin ika masisibot, mariribaraw ka, kung maabot o dai, pwedeng mawaraan sa imong pasensya, kung totoo daw na maabot ang sa imong hinahalat o dai. Ang paghalat po, parte kan sa tuyang buhay. Igwa inin dakulaon na parte sa satuyang buhay. Kadakol-dakol nin klase nin paghahalat. Paghalat sa nangani kan pagkakan na isi-serve sa satuya. Ang paghalat na maabot na ang Biyernes, mag-abot ang kinsinas o katapusan, tanganing makakuanan nin sweldo. Ang paghalat, kung noarin kita makakagraduar, or kaya makakabayad kang gabos niya itong utang. Kasin kadakol pang iba, an sa tuyang ebanghelyo, nagtatao sa tuya kan realidad, kan pag-abot nin sa tuyang kagurangnan. Kaya ang sinasabi sa satuya, magpuka kamo, magin marigmat, nin hulita, dainindo aram kuno arin maabot ang panahon, but sabihon kaini, kita kaipuhan perming andam, asin nagmamaan, muklat ang mata, sa saiyang pag-abot na daita aram kuno arin talaga ang panahon. Kana ko po elementary pa, nakalaog po ako sa itong Boy Scout. Bako pong Boy Scout, nagka-camping, na kung sa intutukdoan ka, na permi kang maging handa, tayo po bagang slogan na yaon sa kopya, kung yaon sa patches. Asin iyo iyan ang perming itinutukdo na maging andam ka. Asin, ano takaipuhan tang maging andam permi? Sabi baga, daita aram kun noarin maabot ang panahon. Alagad, sa pag-andam na ini, ano ang kaipuhan tang maanan? Ano ang kaipuhan dapat marigmat kita? Ano ang dapat na pirmisa na kitang muklat? Igwa pun tulong bagay na dapat pirmisa na kitang nagmamaan asin muklat. An enot, dapat nagmamaan kita sa mga marumpot na espiritu asin mga tentasyon. Pinagmamaanan ta dapat ini. Ini mga totoo sa satuyang buhay. Yaon sa nasinda sa pelibot niya to, lalo na ang tentasyon. Kaya hilinga daw po nindo ang kataid nindo, baka iyo yan ang tentasyon nindo. Permi po sindang naghahanap kung paano kita rarauton, kung paano kita ikakaparayo sa Diyos. Kita pigdudulo kaini sa mga momento na yaong kita sa satuyang kamunduan, pagtios, kaluyahan, kaya madali kitang nahuhulog
sa pagkakasala. Nagtatanom ininin pagdududa sa sato. Asin kariribungan tangani na daita mahiling an katotohan, manunungod sa Dios, asin sa iyang kahadian. Kaya ang bulong po kaini, madali sa naman. Magmarikmat kita na hilingon ang satong sadiri. Magin maimbod. Pagpapasensya. Pagpugol kan sadiri. Self-control, determinasyon, asin urog sa gabos, pagtubod. Ang ikadua po, ang kay po hantang paghilingon na permi kitang marigmat, ang ikadua, ang maabot na sa tuyang kagadanan. Ako unta sa dai, realidad ininintawo. Ang sulamenting sigurado sa kinaban na ini, mayong iba kundi ang kagadanan. Na maabot ang panahon, gabos kita, mailalaag sa siring na kamugtakan. Ako untayan sa dai. Ini ang satuyang pasis or ticket. Pasiring duman sa satuyang tunay na iirokan na kaibahan ang satuyang ama sa satuyang tunay na harong. Alagad, day taaram kunno rin ini mangyayari. Kaya nga ni, permi kitang sinasabihan, mag-andam, tamayo ining kasiguraduhan kunno rin maabot. Minsan nga ni, ang doktor nagtatao, tatawan kan taning, 2 bulan ka na sana. Pero taano'y pa nagtutulong taon, naglilimang taon. Ninhulita, daita man aram talaga kung noarin. Garuman sana po ini paraabo na nag-aabot, na daita aram. Minsan nga ni, an parabon, aga nangun niya nag-ahabon, bako ng banggi. Takon banggi, expected na may mahabon, aga ka maghabon. Kaya iyo po baga, dahi taaram kung ano ang isip ninda, arog man kayo ng kagadanan. Kaya ang ulay ni Jesucristo, mag-andam sa gabos na oras, taday taaram kung rin ang panahon. Ani katulo, nakaipuhantang pagmaanan, tanganing sa kamagin marigmat kita, iyo ang pagbalik ni Kristo. Sa sayang pagbalik, aram niya to na kita makwinta sa tupangan niya kan sa tuyang buhay. Kung paano tayo ni pinatalubo, paano tayo nataman, asin paano tayo pinagyaman. Dahil manlugod kita masurpresa kung umabutan aldaw na ini. Girumdumunta, nakaipuhan ta na ibalik sa Diyos ang gabos. Ninhulitaan yaon sa satuya, regalo sa naman ni Diyos. Sabi ko po nga ni Kayan Permi, our life is a gift from God. What we make of our life is our gift to God. Iyan ang satuyang regalo sa iya. Gamiton taan mga bagay na ini, bako lang para sa ikararahay kan sa tong sadiri, kundi para sa ikararahay man kan sa tuyang kapwa. Ang dangugunta, ang hulit nin sa tong kagurangnan, na magin marigmat kita, asin magpuka, taday taaram kun arin an panahon. But sabihon, kung nagahalat kita, ano an kay po hantang iandam sa sayang pag-abot, sa kapapano, tawan ko po kamong tulo. An enot, magbago kita kung paano kita minataram. Siring sa sakuyang inistorya sa enot. Magpanibago kita kan nga nagluluwa sa satuyang nguso. Mas maray pa, sabi nga ni Kayan, kung day ka man sana makakatabang, day ka na magtaram. Mas makanos na madangog ta sa iya, o kaya sa iba, na day ka nakatabang, nakapirwisyo ka pa. Ikadua, panibaguhuntaan sa tuyang mga gawi-gawi. Sabi nga ni po baga, action speaks louder than words. Ang satuyang mga gibo, importante iyan. Tayo iyan ang nahihiling. Sabi nga ni Pope John Paul IV, ay the sixth, sa sayang encyclical letter, he said, we don't need good teachers. What we need are witnessing teachers. Sinan panghuri, baguhuntan sa tuyang mga attitude.
Kadakol-dakol kita mga attitude na daytaman kay puhan na yaon sa satuya, arog kan, pagiging mayabang, perming nagahanap nin sala kan iba. Itong permi kitang tong makasadiri, ang iba moody. Kaulay mo pa sana maugma at yan pagtalikod pag atubang sa imo anggot na. Itong possessive, greedy, ining mga bagay na ini maanan niya to asin magin marigmat kita. Takon umabutan kagurangnan, paano na kita? Kaya lugod mga tugang, pakagirumdumon ta, day tapaman oras, but sabihon, igwapang panahon, igwapang oportunidad, kaya day ta pagsayangon. Amen. Matindog po. Ipahayag po niya to ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako Sa sarong Diyos, amang makakamhan, kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin daay nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaban huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria asin nani tao, ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkot sa kagadanan, asin ilinubong, asin kadikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas. Asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ni Nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan. Asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan. Asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa paglaog niya to sa panahon ni Adbyento, hagadon ta sa Ama, natabangan kita na magpuka, asin magandam sa pagdatong ni Kristo. Sa lambang pag-arang, an sa tuyapon simbag kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga namamayo kan simbahan, urog na ang Santo Papa, mga obispo asin kapadean, magdanay na buhay sa presensya kan Diyos, sa saindang tahaw, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang komunidad na nasisibot sa pag-andam para sa Pasko nin pagkamundag, dahil makalingaw kan mensahe ni Jesus, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ngunya na Adbyento, matawan niya to nin pagmangno ang pangangaipo kan mga daing sukat kisa sa tuyang sadiri, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin mga nagbumundo sa satuyang komunidad, matalastas na daisindang pinapabayaan kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan na nakatapos na sa paglakbay sa kinaban, magkamit kan kapahingaloan na daing kasagporan sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, ninanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, mantang nagahalat kami sa pagkamundag sa imong aki, sa samuyang tahaw, may sa buhay niya mo an sa iyang mga paarog sa tunay na kristyanong pagtubod,
Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Tanging pagkamot sa Diyos na sa Matindog po. magpamibi ka mamatugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang makumanlugod kan Diyos samang makakaman. Sa imong mga kamot. Para sa kaumawan, asin kamurawayan kan sa iyang ngaran. Para sa pakinabang niya, to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, pakiakuhan mga atang nagdulot migikan sa mga karahayan mo. Hulit at tinutugot mong magin mahusayan sa mong debosyon ngunya na panahon. Papagkanigoan na inimagin para sa mo premyo kan sa imong daing sagkod na pagtubos. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas an mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Itong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama. Diyos na makakamhan na dayong kasagkoran huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa inot na pagdatong sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niyan katungdan kandaan na patakaran, asin binuksan para sa muandalan in kaligtasan na dayong kasagkoran, tanganing sa ikadua niyang pagdatong, sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling nagayo an nahaman niyang gibo, makamtan mi an panuga, nangunyan sa pagbantay, pinapangasan ming halaton kaya, kaibakan mga angeles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no nahokbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan daing tapos na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan ikanagadan banal murabon ning gabos na kabanalan, kay ning mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bonkan sa imong espiritu, tanganing para sa mo,
magin hawak asin dugo kan samong kagurangnan na si Jesu Kristo. Kansya sa rugaring niyambot pinasaluiban sagkod sa pasyon nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat binakini asin nausay ang mga disipulos na ansabi magako ka magabos asin magkakan kayni taynian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi pagkuha niya maning kalis sa singiraray pagpasalamat sa imo'y tinaw sa iyong mga disipulos nan sabi, magako ka magabos mag-inom kay ni taynian kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasaalan ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadasin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, sin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimayara kaming nag-aarang na kami nagpapaginabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa ilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, sinkan sa mong Obispo si Rolando, sinkan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahirakan sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa gabos na santos na kaito pa nakapagayagay sa imo, magkanigong magin kairas kan buhay na dahing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki imong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay bani asin sa iya, sa imo Diyos sa pang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdohan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatod kan Diyos na nakaugalian, nangangas kitang magsabi,
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyaman katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkairak, magindanay na taling ka sa kasalan. Asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglawam asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurang nani ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo. An sa kong katuninongan, itinataw ko sa indo. Are pagilingan sa mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyog. Susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninongan. Peace. Uyan kordero kan Dios, so nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, mapakinabangan milugod ang mga misteryong pinagselebrar. Nahuli kay ni kaming mga naglalakaw sa tao kan mga kinabano na bagay. Ngunyan sa imong gibuhon mamuot sa mga bagay na langit nun, asin sa mga nagdadanay na bagay, magdayupot. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa pagpasalamat asin kadikit na announcement. Pasalamatan tapuan sa tong celebrante ngunya na si Reverend Father Mark Anthony Beria. Ang sa tuya pong mass offeror, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family, Engineer Stephen Balang and family. Pasalamatan taman po ang mga akolito, ang mga nagbasa asin ministro laiko. Salamat man po sa gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa indo gabos. Pasalamatan taman po ang satong collaborator ang PBN Broadcasting Network na padagos na pag-air kanmisan nin Banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa nin Banwaan sa Facebook, live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-atender kan Santa Misa. Salamat po. Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. idukuan sa indong payasin maghagad nin bendisyon sa mahal na Diyos. An makakamhan asin mahihira ko na Diyos na an pagdatong kan bugtong niyang aki, tinutubod nindo sa nakaaging panahon asin hinahalat sa maabot na panahon, magbindisyon sa indo sa liwanag kan sa iyang pagdatong, asin magpayaman sa indo sa iyang bindisyon. Amen. Sa dalagan kan buhay ngunyan, gibuhon niya kamong pusog sa pagtubod, nag-uugma sa paglaom asin nakakahimo sa pagkamuot. Amen. Nakamong nag-uugma sa maimbod na buot sa pagdatong kan sa tong paratubos, susog sa laman, payamanon sa mga balaog kan buhay na daing tapos sa panahon na magdatong siya sa iyang kadakulaan. Amen. Sin bendisyonan malugod kamo kan Dios na makakamhan na nama, an aki, asin an Espiritu Santo, tapos nan misa lakaw kamo, asin iharubay an Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Diyos maraynal daw po sa indogabos mga tugang. Maraynal daw, ma'am. Nagkausap